ヒーローじゃない、呪術師なんだ。 Thank you. 幸せ、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Retreat. 悪名は嫌いだ。更地みてえな構造、一丁前に息をしやがる。 Slain. ここまでだな。気を失った。 Slain. よくやった。 不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。 Initiate retreat. Launch attack. Gather up the turtle. Okay. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。 Slain. 何秒気を失ってた。 Request backup. Initiate retreat. An ally has slain the turtle. 強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Your team destroyed a turret. Ally has initiated retreat. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今のうのうと生きている。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で、一丁前に息をしやがる。やってやる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Retreat. Initiate retreat. Ally has been slain. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。やってやる。 Slain an enemy. 全部払えたか。 Launch attack. An enemy has been slain. Initiate retreat. Slain. An enemy has been slain. Request backup. 人生、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Ini bencana. ここまでだな。Understood. Need assistance. 何秒 Ally 気を has 失った。 slain the turtle. An enemy has been slain. 自分の良心に従って人を助ける。 Destroyed a turret. 俺の性別も知らず、恵なんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Request backup. An enemy has been slain. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性、全部払えたか。 Enemy has been slain. Our turret has been destroyed. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Request backup. やってやる。自分の良心に従って人を助ける。 An enemy has been slain. Gather up the turtle! 何秒気を失ってた。 Our turret has been destroyed. Request backup. 悪人は法の下で初めて裁かれる。ここまでだな。 Retreat from the Lord! Retreat from the Lord! Understood. Retreat from the Lord! Slain Understood. Lord. よくやった。何秒気を失ってた。悪人が嫌い。想像力と感受性、一丁前に息をしやがる。 Ally has been slain. Shut down. Double kill. Slain an enemy. 辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Is under attack. Our turret has been destroyed. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らず、恵なんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。自分の良心に従って人を助ける。 An enemy. Spree. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。邪魔だ。 Destroy the turret. Request backup. An ally has slain Lord. Been slain. 病気を失って Initiate retreat. Ally has been slain. Double kill. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。やっとや Initiate retreat. Team destroyed a turret. 人間の負の感情が呪いの源になる。